dubas pri la ebleco de sukceso. Kaj mi rekomendus, ke se ni volas entute utiligi ĉe la reto, estus pli bone komenci per jam ekzistanta institucio, eventuale ne esperanta tia institucio, kaj surbaze de ĝi konstrui esperantan programaron. Plene subtenas tian ideon de Humphrey, ĉar mi volas paralelan problemon rimarkigi, ekzemple pri konservado de la memoro de tiaj klopodoj kaj kursoj, pro tio ke ili okazis en plej diversaj lokoj de la mondo, sub plej diversaj aranĝoj kun la ŝtataj instancoj kaj tiel plu, ĉio estas dise, ĉio estus detektiva laboro povi kunigi kaj kolekti, kaj tio estas rezulto de tio, ke neniam ekzistis iu tia institucio, kiu povos tegmente roli por tiaj kursoj kaj universitataj agadoj. Do, havi tion dekomence kaj de tie pluiri estus tute bona. Sed pri kio pensas Humphrey? Ĉar en la mondo, ekzemple en Britujo, ekzistas la tiel nomata Open University de longega tempo, kiu tute bone funkciis kun siaj korespondaj kursoj, sed ĝi estas vera institucio kun amaso da rimedoj, da homoj, da konstruaĵoj praktike. Do, pri kio vi pensas, kiel ni povus komenci? Vi parolis pri neesperantista instanco. Ja, vidu, ni saltas de iu rimarko mia al iu plano. Mi ne havas planon, mi nur atentigas pri difinita problemo. La granda problemo pri komenco ĉe institucio, anstataŭ komenco ĉe enhavo, estas tio, ke ĉiu lando havas sian sistemon de supera edukado, kaj estas tre malfacile trabati vojon al io en tiu kunteksto. Tamen ekzistas ekzemploj almenaŭ de modestaj paŝoj tiurilate. Kaj povus esti, ke ni povus trovi iun mekanismon por ebligi utiligon de Esperanto pere de ekzistanta tia vojo, kvankam mi mem ne konas taŭgan ekzemplon. Dima verŝajne havas iom da sperto pri tio, ĉu ne? Ĉar vi fakte, laŭ mia kompreno, Dima, vi eĉ uzas Esperanton en universitata kunteksto. Jes, do mi multe ne parolu, ĉar mi, por ne ripeti la samon konstante. Do, en universitato ni pri Esperanto laboras en tri kampoj. Do unu kampo estas sciencaj konferencoj, do ni publikigas sciencajn artikolojn aŭ duonsciencajn artikolojn en rusa lingvo pri Esperanto, pri esperantologiaj temoj. Dua afero estas, ke ni instruas oficiale Esperanton en universitato kaj homoj ricevas oficialajn diplomojn, kiuj estas agnoskataj en Rusio kaj ankoraŭ en eble 50 landoj. Jen, kaj ekzemple hodiaŭ Anna havis Skype-lecionon, ĉar meze de pandemio oni kaptis nin. Do antaŭe ili estis ĉeestaj, sed ni daŭrigis per Skype. Kaj nun estas grupo, kiu ankoraŭ ne finis la studadon, kaj jen. Kaj tria kampo estas provo pere de Esperanto havi ligojn kun diversaj eksterlandaj, eksterrusiaj universitatoj. Do subskribi iujn formalajn interkonsentojn aŭ kontraktojn kun aliaj universitatoj de la mondo, sed enkontekste mencii, ke Esperanto ankaŭ havas iun rolon. Do, ekzemple, nun en Belgio estas kursoj de Esperanto en universitato, kaj ni volas subskribi kontrakton. Fakte, ni jam havas kontrakton kun tiu universitato, ke ni ankaŭ interŝanĝos, ekzemple, per studentoj kaj artikoloj inter tiuj universitatoj. Do, ekzemple, belgaj studentoj venos studi Esperanton al nia universitato kaj rusaj studentoj iros studi Esperanton en belgan universitaton. Do, nia universitato nomiĝas Rusia Universitato de Amikeco inter Popoloj, kaj belga universitato nomiĝas Libera Universitato de Bruselo. Do estas unu el la plej grandaj universitatoj en Belgio. Jen, kaj do ĉi tio estas simple mi rakontis, sed temo, kiel mi komprenas, ke temo ĉi tie estas iom alia. Do, laŭ mi tiu projekto de SOF pri kolekto de datumbazo de universitatoj, kie oni instruas Esperanton, estis tre grava kaj eble oni uzu ĝin ankaŭ, nu, ĝin aŭ ion similan kiel bazon por ankaŭ kolekti informojn, kiel oni povas, do, por instrui iun per Esperanto en universitato, ni bezonas havi esperantistojn en tiuj universitatoj. Do SOF jam faris gravan laboron por kolekti almenaŭ, kie estas esperantistoj, en kiuj universitatoj ekzistas esperantistoj, kiuj estas profesoroj kaj eble eĉ instruas Esperanton. Kaj eble uzi tion, kaj mi tute konsentas kun Humphrey pri tio, ke oni devas komence krei iun strukturon, do sistemon, skeleton de tiu strukturo, kaj poste oni povas tiamaniere havi superrigardon pri ĉio kaj helpi unu la alian per spertoj diversaj kaj nun ekzistas multaj sciencaj retoj kiel tiu academia.edu, estas diversaj usonaj kaj anglaj retoj de sciencaj artikoloj kiel Web of Science, ktp. Por homoj ne verku ekzemple samtempe preskaŭ la saman artikolon foje. Jes. Tamen estas ankaŭ, se vi permesas, estas aliaj aferoj, kiun oni povas aldoni. Unu afero estas tio, ke oni devas pensi pri la celo de la tuto. Ĉu la celo estas eduki homojn aŭ doni al ili universitatan rekonon? Ĉar se temas simple pri edukado, tiam la projekto de Dennis Keefe, ekzemple, fakte havas bazajn ĝustajn ingrediencojn. Kaj povus esti, ke tio estas la direkto, laŭ kiu ni devus iri. Do, ne gravas, ĉu la homoj ricevu diplomon je la fino, aŭ ricevu poentaron, sed gravas, ke ili ricevu scion. Tio estas ankaŭ dimensio, kiun oni devus konsideri. Kaj se temas pri institucioj, kompreneble unu el la grandegaj problemoj estas ne nur, ke ĉiu lando havas sian propran sistemon, sed ankaŭ, ke tiuj sistemoj estas kolorigitaj diversmaniere. Ekzemple, ke iu usonano havu diplomon de irana universitato. Tio estus amuza, sed ne multon aĉetus en Usono. Kaj inverse, se iranano havas diplomon de usona universitato, depende de la cirkonstancoj, ankaŭ tio ne helpas. Do estas amaso da problemoj en tiu ĉi afero. Kaj nur mi volas emfazi tion, mi ne volas pesimismi, ĉar ŝajnas al mi, ke tio estas tereno, kiu estas nepre plugebla kaj pluginda, sed tamen oni devas bone elpensi la aferon de la komenco kaj kvazaŭ krei ian decidan arbon, decido-arbon, ĉu ne? Por entute decidi, kiun vojon oni volas sekvi. Jes, do oni devas, mi tute konsentas kun tio, kaj mi pensas, ke ni devas unue labori la celon, poste, post celo afero strukturo, kaj fakte pri tiu diplomo ni ankaŭ spertas aferon, kiel ni enkondukis tiujn diplomojn en nia universitato, ĉar fakte estas tiel nomata care-problemo. Do vi scias, ke en Moskvo foje kaj en aliaj urboj de Rusio okazas CER-ekzamenoj, do tiuj CEFR-ekzamenoj, aŭ CEFR, mi ne memoras kiel, do tiu referenckadro de Eŭropa Unio. Kaj se ekzemple vi volas iri al rusia universitato por studentiĝi tie, tiuj dokumentoj pri tiuj CER-ekzamenoj, ili ne validas tie. Do ĝi povas esti bela papero kaj povas levi vian prestiĝon aŭ ion ajn, sed oficiale, jure, tiuj ekzamenoj ne estas agnoskataj de Rusio, tio estas eŭropaj ekzamenoj, kiuj estas, do ekzemple, se vi pasis CER-ekzamenon de Esperanto dum Universala Kongreso, tiun diplomon vi ne povas uzi en Rusio kiel pruvon, ke vi estas bona instruisto de Esperanto. Ĉu vi komprenas? Do tio, ĉar tio estas nur por Eŭropo, eble por iuj aliancaj landoj, kiuj aprobis tion kiel oficialan dokumenton. Kaj pro tio Rusio neniam, mi pensas, agnoskos CER-atestilon, kaj oni nun ŝanĝos leĝojn tiamaniere, ke eble Rusio ne plu ion ajn agnoskos en internaciaj rilatoj. Pri tio, se tio ne estas temo, jes. Do mi konsentas kun Helena Kononova, kiu skribis ĵus, ke Rusio nenion al neniu devas. Mi ŝin subtenas, kaj ĝuste pro tio antaŭ 5 jaroj, ne, 6 jaroj, antaŭ 6 jaroj ni lanĉis proprajn diplomojn kun propra, kiuj estas agnoskataj kaj en Rusio kaj en ankoraŭ 50 landoj, fakte. Jen, kaj tio ne signifas, ke oni ne devas havi CER-ekzamenon, sed tamen ni havas apartan ekzamenon kaj apartajn diplomojn pri Esperanto en Rusio. Kaj mi ne scias, ĉu tio estas bona aŭ malbona, sed... Se ni revenas al la celoj, eble Viko estas tiu, kiu plej multe laboris pri tio. Kion vi celis, Viko? Ĉu kursojn pri io ajn en Esperanto kun universitata agnosko en la fino? Bone, mi unue avertas, mia ĉefa kampo estas la psikologio, kaj tio permesas kompreni, kiel mi pensas. Do, mi pensas, ke ĉiu el ni, kiuj estas nun ĉi tie, certe ne konsentos pri ĉio, ne interkonsentos pri ĉio, kaj mi pensas, ke ne nur en mia celo estas doni motivojn al neesperantistoj por ke malkovru Esperanton aŭ la taŭgecon de Esperanto en la universitato, sed ankaŭ ni esperantistoj devas havi motivon por engaĝiĝi en projekto. Se ni ĉi tie klopodas elstarigi unu manieron pensi aŭ unu projekton kaj ne rekte kaŝi aliajn, tio estos granda fiasko. Mi defendas la ideon, ke se estas ekzemple tri junuloj en barato, kiu havis ideon, ni devas apogi tiun ideon. Ĉu ripetas, ne ripetas, ĉu estas bona laŭ nia kapablo pensi aŭ ne, tio ne tiom gravas. Sed gravas vere, ke ili havas motivon. Kaj se estas motivo, havas energion, do donos laboron. Ĉar ĉiu celo bezonas laboron, ĉiu laboro bezonas laboristojn. Kaj ĉiu laboristo bezonas motivon, ĉu? Mi vere, kion mi celas estas trovi motivojn por engaĝiĝi ne universitatoj, kiel diri, ke universitataj neesperantistoj sentu intereson, estas tio, kaj ke sentu ne rekte intereson. Ekzemple, se ni starigas projekton, ne gravas kiu, ni starigas projekton kaj per tiu projekto tiuj homoj malkovras, ke Esperanto estis grava, do ne rekte ili sentas: "Ho, Esperanto estas io, kiu valoras", estas mia celo. Ĉu? Vere, mi pensas, ke mi ne respondis almenaŭ rekte vian demandon, Renato. Jes. Do, pardonpetas pro tio. Ne, sed pli praktike, vi kurso en Esperanto pri la suahila, Do, ĉu ĝi estas universitata kurso malproksima per reto aŭ kiel, kaj en la fino la studento faru ekzamenon kaj ricevu ateston de la universitato, tra kiu ĝi okazas? Jes. Humphrey diris, ke ĉiu universitato havas sian koloron, ĉu? Jes. Kaj funkcias siamaniere. Tio okazas, ke la homoj, kiuj komencis paroli pri tiu projekto, konas siajn universitatojn, kaj ĉiuj el ili estas malsamaj. Sed ĉiuj el ili bezonas fidon. Kiel doni fidon? Doni, plej eble, tio, kion ni faros, estas, ke ni komencos per, kiel diri, provo. Ni komencos fari ion, kiu ne havos ligon al universitato, sed montros, ke ni povas uzi Esperanton por instrui la svahilan. Kaj ankaŭ, ke ni havu esperantistojn, kiuj deziras lerni la svahilan. Se ni parolas pri tiu projekto, tiu projekto havas du tagojn de vivo, do estas tro frue por paroli tro pri ĝi. Ni diru kurso pri fiziko, kurso pri io ajn en Esperanto. Jes. Sed la demando estas, mi ankaŭ, pardonu min, mi iom maltrankviliĝas, ĉar Orlando petas la vicon paroli, kaj mi ne lasas lin. Mi nur volas diri, ke estas tro multe da kapoj en tiu besto, ne? Kaj samtempe ataki ĉiujn, nur Herkuleso kapablis de tio. Do mi ŝatus, ke ni klopodu trovi el tiuj kapoj, kiu estas la ĉefa, kaj iom progresu en tiu direkto, ĉar alikaze ni povas pasigi 4-5 horojn ĉi tie, priskribante diversajn projektojn, kaj ni ne atingos ion ajn. Mi volis nur rimarkigi du aferojn. La klopodoj, kiel mi diris, historie dum la jaroj, ekzemple estis tiu AISO, Akademio Sammarina, kaj ĝi uzis interesan bonŝancon, ke estis iu ege malgranda riĉa ŝtato en meze de Eŭropo, kiu per rilatoj inter la homoj, ĉar ĉiam finfine temas pri tio, sukcesis hejmigi Esperanton tie dum multaj jaroj, sed do tiu homo forpasis, nun la afero estas en tute malbona stato. Sed mi ankaŭ pensis, ke ekzistas ekzemple tiu Universitato de Unuiĝintaj Nacioj. Mi ne konas, ke estis iuj klopodoj havi rilaton kun unu el tiuj transnaciaj aŭ internaciaj edukaj sistemoj, jen kadre de Unuiĝintaj Nacioj aŭ de UNESCO, kaj klopodi trovi iun niĉon tie. Kaj jes, devus esti iu landeto, aŭ en Eŭropo, aŭ Karibio, aŭ en Oceanio, kiu pretus doni hejmon al tiu ĉi, kiu nepre devas ja havi iun fizikan hejmon. Kaj de tie ni povus komenci organizi la projekton. Tio mi volis diri. Se mi rajtas tamen ion aldoni, post tio mi silentos. Pravas en tio, ke ni devus lerni el la historio. La historio de la Akademio de Sciencoj estas tute interesa, ĉar ĝi havis fakte du stadiojn. En la unua stadio oni klopodis kunmeti grupon internacian de esperantistoj, kiuj pretu kontribui sian instruadon al tiu akademio, kaj oni serĉis iun oficialan rekonon de la diplomoj de tiu akademio, kion oni trovis en la komenco pere de San-Marino. Ju pli malgranda la lando, des pli granda la ebleco atingi oficialan rekonon, ŝajne. Sed la dua stadio de tiu akademio okazis tiam kiam kolapsis la malvarma milito, nome en la periodo ĉirkaŭ 1990 en Rumanio, fakte, tute aparte, kie malfermiĝis utilaj eblecoj, Nina ankaŭ verŝajne scias pri tio, okazis utilaj eblecoj, kiun oni povis ekspluati, sed ili intertempe pasis, kaj la strukturo kolapsis esence. Ĝi ankoraŭ ekzistas surpapere, sed verŝajne tre malmulton faras. Do el ĉio ĉi mi ankaŭ volas pledi por tio, ke ni bone trovu, identigu la sukcesojn kaj malsukcesojn de malnovaj projektoj, antaŭ ol ni klopodu konstrui novan. Kaj tie temas ne nur pri la Esperanto-movado, sed ankaŭ ekster la Esperanto-movado. Kion ni scias ekzemple pri klopodoj krei internaciajn universitatojn ĝenerale? Fakte, ĉu ne, por aldoni al tio, kion mi ĵus diris, la Universitato de Dima fakte ekestis en la komenco ĝuste pro tio, ke Sovetunio volis krei kvazaŭ internacian institucion. Kaj ĝi ŝanĝiĝis kun la tempo, kompreneble, sed denove tie kuŝas interesa demando. Internacia universitato kreita ene de iu landa sistemo de supera edukado. Pri ĉio ĉi ni esence scias nenion. Kaj konstante, ĉu ne, la Esperanto-movado brile organizas novajn projektojn. Jam komence, laŭ la ekzemplo de Zamenhof, ni ĉiuj klopodas krei projektojn. Sed bedaŭrinde ni ne ĉiam studas la historion, kiam ni faras tion. Ni semas kaj semas konstante. Jes, kaj foje necesas rikolti. Rikolti. Se mi povas aldoni ion, mi unue salutas al ĉiuj, pardonon, mi unue havis teknikan problemon, kaj fakte mi estis pretiginta iun enkondukon, kaj se vi lasas al mi, mi povas tion nun montri, sed antaŭ tio mi deziras tion diri, ke fakte laŭ mi ĉies diroj ĉi tie estas tute pravaj. Kaj tio, kio ekzemple Humphrey diris, estas prava nun, en nuna situacio pri iranaj kaj usonaj universitatoj. Sed mi pensas, ke oni parolis pri diversaj aktivadoj, kiujn ni povas havi en universitatoj. Mi kredas, ke fakte ni devas ekagi por ĉiaj aktivadoj. Ekde tre disaj, naciaj, regionaj, ĝis monda, reta, virtuala universitato de Esperanto. Ĉia aktiveco tie estas laŭ mi valora, ĉar universitatoj, jes, ja estas centro por novaj ideoj, kaj estas prestiĝaj, estas prestiĝdonaj kaj tiel plu. Kaj unu ekzemplo mi povas tiel diri, inter aliaj aktivadoj. Humphrey, vi diris, ke ekzemple tiu, kiu studas en Usono, havas prestiĝon pro la nomoj de usonaj universitatoj, kaj en Irano ne estas tia. Tamen, pere de Esperanto ni povas tion ŝanĝi. Vi scias, ke ĉiuj ni kredas je tiu egaliga aŭ egaleca movado ene de nia movado. Fakte, Esperanto estas egaliga afero en lingva tereno. En universitatoj ankaŭ Esperanto povas tion fari. Imagu, ke ekzemple ni havu reton de profesoroj aŭ reton de universitatoj kiel tiuj Open Universities, kiun kara Renato aludis. Kaj en tiu reto usonaj profesoroj povu virtuale instrui en iranaj universitatoj, kaj inverse, kaj ĉie en la mondo. Vi vidu, kia potenciala forto ekzistas tie. Se tio okazos, fakte tiu egaligo okazos inter universitatoj, profesoroj, studentoj, landoj kaj ĉio. Se vi donas al mi tempon, mi povas montri al vi du diagramojn, kiujn mi fakte preparis. Mi montris tion al kelkaj amikoj ĉi tie, tamen eble ne ĉiuj vidis tion. Mi volas unue diri, ke en nuna situacio mi tiel vidas, ke nun niaj fortoj, kiel iuj amikoj nun ankaŭ aludis, niaj fortoj, ĉu individuoj aŭ institucioj kaj asocioj kaj tiel plu, nun estas tiel, ne havas direkton, ne estas samdirektaj, ĉar ni ne havas mastroplanon. Sed se ni havu iun mastroplanon, ni povas samdirektiĝi kaj havi pli da forto. Kaj mi skizis iun mastroplanon, kiun mi povas sendi al ĉiuj ĉeestantoj poste, kaj en nuna seminaro ankaŭ, webinaro. Ĉi tie mi tiel pensis pri Esperanto ĝenerale, mastroplano por Esperanto-movado, virtuala Esperanta reto, ke ekzemple de ĉi tie, se ni komencu, ni povas inspiriĝi pere de grandegaj pensemuloj, kiel Marshall McLuhan aŭ Yuval Noah Harari. Ekzemple, ili diris, ke el spaco tiom granda kiom kuirejo de ordinara domo, dank' al progresintaj komunikiloj, nun oni povas regi la plej grandan fabrikejon de la mondo. Tio povas signifi, ke ni esperantistoj, kiuj havas malmultajn rimedojn, povas fari multon nun. Tion diris McLuhan, Harari diris tiun ĉi parton, ke plej grandajn revoluciojn havigis al si grupetoj de homoj, kiuj havis fortan ligitecon inter si kaj bonegan interkomunikadon inter si, kaj ili ĝuis tre difinitan komunan celon. Do, se ankaŭ ni esperantistoj tion faru, ni povas fakte fari tian revolucion lingvan aŭ kulturan aŭ kiel ajn ni nomu ĝin. Kaj en tiu ĉi diagramo, kiel mi ĉi tie skribis, tiu ĉi koloroj estas esperantistoj. Do, inspirite de tiaj personoj, ni povas aranĝi premgrupojn, kiuj motiviĝas kaj tra aŭ per integra komunikilaro, kiel vikioj, e-poŝtoj, Telegram, WhatsApp, Facebook kaj ĉio ajn. Pere de tiuj komunikiloj, niaj premgrupoj, kiuj konsistiĝas el planistoj, organizantoj, organizaĵoj, asocioj kaj ĉiuj fakte individuaj esperantistoj, ili povas fakte ataki aŭ amase aliri al difinitaj celoj, kiujn tiuj celoj estas elektitaj per tiu premgrupo, la planistoj. Ekzemple, ni volas ataki al universitatoj kaj diri al ili, ke kio estas Esperanto, se de ĉiu lando tiuj asocioj esperantistaj aŭ individuoj sendu e-poŝtojn kaj tiel plu, aŭ ni sendu ekzemple al Bill Gates aŭ alia miliardulo, kies helpon ni volas peti. Antaŭe ni faris tion eĉ per leteroj tradiciaj, nun pere de tiaj progresintaj komunikiloj certe ni povas fari multe pli. Kaj post kiam ni venkiĝis en tiuj aferoj, ekzemple ĉe universitatoj aŭ kio ajn, ni povas estigi laborgrupojn. Ekzemple, se iu organizaĵo, kiel TED Talks, ekzemple, se ili akceptis investi por esperantigi ĉiujn paroladojn de si en la retejo sia, ni povas helpi al ili por tradukado kaj organizi niajn fortojn. Kaj poste, kiam ĉio atingiĝis al ni, ni povas peti tiuj, kiuj estas uzantaj la fruktojn de tia proceduro, ili havu iun instigan, dankan reagon al tiuj, kiuj tion ebligis. Sed tio estis ĝenerala mastroplano. Ene de tiu mastroplano povas ekzisti mastroplano pri universitatoj. Mi ja petas opiniojn de ĉiuj vi. Vi povas nun diri aŭ poste mi, kiam sendas tion, diri kiel kompletigi ĝin aŭ korekti ĝin. Mi diras, ke ene de kadro de tia mastroplano Ni povas kaj pensi pri ekzistantaj universitatoj, kaj povas pensi pri ideala internacia Esperanta universitato, reta aŭ virtuala. Vi scias, ke en 80-aj jaroj oni faris tiun, oni parolis pri Comenius-opinio, ke ĉi tio estas rajto de ĉiu homo, ke kie ajn li aŭ ŝi loĝas, kiun ajn fakon li aŭ ŝi deziras, li devas povi tion studi. Tiam oni pensis pri koresponda Esperanta universitato, sed nun ni povas pensi pri virtuala Esperanto-universitato internacia, kiu estas multe pli fruktodona, pli efika. Sed en ekzistantaj universitatoj ni povas havi tiujn temgrupojn, en kiu mi aludis en mastroplano, kiuj specialiĝas pri universitataj aferoj. Poste ni povas havi webinariojn en universitatoj, ĉu pri Esperanto, ĉu en aŭ pere de Esperanto. Pri tio Viko multe kredas, kaj ankaŭ mi kredas samon. Do, kiam ni povas fari internaciajn webinariojn pri Esperanto, mi ĉiam revas pri tio, ke ekzemple Humphrey kaj Raoul kaj aliaj samideanoj el diversaj universitatoj de la mondo partoprenu en Teherana universitata webinara seminario. Mi pensas, ke tiam estos tiel alloga kaj por universitatestroj kaj por studentoj veni kaj aŭskulti de ili, ĉu en Esperanto, ĉu en angla, pri Esperanto kaj ĝiaj indecoj. Kaj kiam ili interesiĝos, ili povas partopreni en instruado de Esperanto en universitato, kio povas okazi kaj al studentoj kaj al ekstera publiko. Fakte, ĝis nun mi nur tiun ĉi parton faris, povis plenumi. En universitatoj mi havis 10, 12 diversajn klasojn, diversnivelajn, kaj por studentoj kaj por ekstera publiko. Tamen, webinarioj ankaŭ en Esperanto aŭ pere de Esperanto estas ege interesaj, precipe por profesoroj, por ke ili vidu praktike, efektive Esperanto estas funkcianta en scienco. Kaj Viko tion jam faris, faris lekciojn en universitato en Esperanto kaj nenion diris pri Esperanto. Sed li diras, ke mi certas, ĉiuj studentoj demandas, flustre demandas aŭ publike, ke kio estas tiu lingvo, kaj tiel interesiĝas. Kaj la tria parto de instruado en universitato povas esti trejnado de instruistoj. Kaj mi nomis tion bazaj instruistoj de Esperanto, kaj per tiu bazaj instruistoj mi volas tion diri, ke imagu, ke nun en Kongo aŭ en Ĉinujo ie Esperanto oficialiĝu, aŭ en lernejoj, aŭ en infanvartejoj kaj kie ajn. Ili bezonus multege da instruistoj. Ni povas pere de tiu bazaj instruistoj de Esperanto tion respondi. Kiel? Mi kredas, ke ne bezonatas multaj jaroj por fari iun bona instruisto de Esperanto. Ni ne bezonas, ke ili parkerigu ĉiun historion de la movado, ĉiujn grandajn vizaĝojn kaj tiel plu. Ili nur devas lerni bonege Esperanton kaj ties gramatikon kaj scii nur tiel, ke ekzemple tiuj homoj en movado de Esperanto estis bonaj homoj, tiuj nebonaj, aŭ tiuj vojoj estis bonaj laŭ Esperanto, laŭ paco, laŭ interna ideo, kaj aliaj ne. Kaj alia parto estas instruado per Esperanto, ke fakte tio povas okazi en ordinaraj ekzistantaj universitatoj. Kiel? Imagu, ke iu fako estas instruata en universitato kie ajn. En la unua jaro, paralele kun siaj aliaj studobjektoj, studentoj povas ellerni Esperanton, ĉar jaro por studento por eklerni Esperanton tute estas sufiĉe. La duan jaron ili povas legi esperantajn fontojn en siaj fakoj kaj traduki de sia nacia lingvo en Esperanto, kaj por praktikado kaj ellernado kaj por pliriĉigado de esperanta literaturo scienca. Kaj ekde la tria jaro poste, se estas licencio por unu jaro, se estas magistro por tri, laŭ diversaj landoj, se estas por doktoriĝa pli. Ili povas fakte utiligi kion? La lekciojn de internaciaj profesoroj esperantistaj pri siaj fakoj. Do, ili povas okazi en ordinaraj universitatoj. Sed en speciala internacia reta Esperanto-universitato ni povas ĉion fari tute ideale, ĉu ne? Kaj varbado kaj organizado de diverslandaj profesoroj, kiuj povas instrui sian fakon Esperante, pere de tiuj registradoj de videoj kaj tiel plu, ekzistu iu banko de tiaj videoj kaj organiziĝu tiel, kaj aliflanke ili varbadu, propagandu por havi studentojn. Mi nur volis tion diri, ke ĉio fakte eblas, kaj mi petas viajn komentojn, ĉu nun, ĉu poste. Dankon denove por via tempo. Mi tion forprenas por vidi ĉiujn aliajn. Ĉu vi povas sendi la materialojn al ni partoprenantoj por havi la ŝancon legi kaj analizi, ĉar estas vere sufiĉe multe, kiun vi pakis tie. Kaj mi ne volas komenci paroli pri afero, kiun mi ankoraŭ ne vere legis. Bonege, mi sendas, jes, mi sendas al ĉiuj. Mi kredas, ke via plano antaŭvidas multajn aferojn, kiuj povas esti farataj en universitatoj. Mi kredas, ke pri tio, pri kio ni diskutas nun, estas kreado de kursoj internaciaj per Esperanto. Almenaŭ tion mi komprenis. Kaj por tio ni devas havi bazon, serĉi bazon por poste organizi la kursojn. Pri la suahila aŭ pri fiziko aŭ pri io ajn en Esperanto. Mi kredas, ke Viko tion celis pli-malpli. Malgraŭ tio, ke li ankaŭ aldonas, ke la homoj poste vidas, ke Esperanto funkcias kaj tiel plu. Nu, sed, pardonon, Viko, simple unu mallongan rimarkon. Fakto estas, ke ekzistas, kiel ni jam konstatis, amaso da diversaj aliroj al tiu ĉi demando, sed tiun prezenton, kiun ni ĵus aŭdis, per tiu prezento ni fakte havas iun bonan superrigardon de la tuta kampo. Kaj laŭ mi indus entute ĝin studi, kiel sugestas Orlando, kaj eventuale plue pridiskuti ĝin en iu venonta forumo. Ĉar almenaŭ tio estas komenco. Kaj ŝajnas al mi, ke Viko, vi havas viajn apartajn interesojn ĉi tie, kiujn cetere mi tute dividas, mi samopinias kun vi. Sed tion ni povus tiu ĉi pli granda kadro. Kaj estus ankaŭ grave, ke homoj, kiuj ne ĉeestas nun, sed kiuj havas spertojn, partoprenu. Ilona Kutny, evidente, Dennis Keefe, evidente, iu reprezentanto de Akademio San-Marino entute, kaj estas eble unu du aliaj homoj, kiujn ni povus eventuale inviti al la venonta tia diskuto. Bene, jes. Do, ni povas konkludi tiel, ke Ahmad sendos al ni tiun dokumenton, kaj ni provas aranĝi novan kunvenon post 2 semajnoj, ekzemple, kaj por havi tempon kapti la interesajn homojn, pri kiuj Humphrey diris. Bone, bone, tio estas bona plano. Jes, mi havas peton konkretan, ĉar eĉ mi, aŭskultante Ahmad, mi pensis, estus bone, ke en tiun skatolon, en ĉiun skatolon, kiun li prezentis, eniru niaj agadoj, ĉu? Sed ni jam scias, ke tio ne sukcesos, ĉar ekzemple estas tiu klopodo, sinsekva klopodo de Katalin Kovacs kaj ankaŭ de Renato ene de la grupo ILEI SOF por allogi esperantistojn, ke ĉiu esperantisto, kiu instruas Esperanton, eniru la datumbazon kaj plenumu la demandaron, kaj tio ne okazas, kaj ŝajnas, ke neniam okazos. Do, mia peto estas, ke kiam ni renkontiĝos refoje, ke ni havu la sintenon, ke pli bone, ke ni ne havu la saman projekton por ĉiuj, sed ke ni havu la saman sintenon, ke ĉiuj sukcesu pri siaj projektoj, kaj pri multaj insuloj, sukcesaj insuletoj, kiuj estas en rilato. Kaj, kiel diri, ke ĉiu insuleto donas energion al alia. Ĉar mia sperto, ne en Esperanto, ĉar en Esperanto mi estas infano, en Esperantujo, sed en Hispanio estas iom pli plenkreska homo. Mia sperto ĉiam samas pri tio, kiam estas multaj aktivuloj laborantaj kaj aperas sukcesa projekto kaj manĝas la energion de la aliaj projektetoj, finfine ĉiuj projektetoj malaperas. Kaj restas finfine projekteto, kiu ankaŭ malaperas. Sed se ni klopodas, kiel diri, respekti ĉiun ideon, kaj ke homoj malkovru, ĉu la ideo estis sukcesa aŭ estis fiasko, sed ke homo malkovru, ĉu, se ni klopodas, kiel diri, havi tian alian sintenon, mi pensas, ke la sukceso estos pli feliĉiga por ĉiuj. Bone. Ĉar mi timas, ĉar mi diras, mi estas infano en Esperantujo, sed jam sufiĉe konas kelkajn, kaj mi pensas, ke eble, imagu, mi, Viko, diras: "Ah, ne, Mirejo, Humphrey, Orlando, estu kun mi, ĉar viaj ideoj ne tiom taŭgas", ĉu? Kaj mi jam antaŭvidas la rezulto. Eble mi tro abstrakta parolas, sed eble ankaŭ vi komprenas min. Estas historio de tio, Viko, tio, kiel vi diras, vi estas infano, sed ni iom plenkreskuloj jam vidis tra la jaroj tiajn aferojn, kaj eble la sinteno nun estas, kiel mi jam diris, mi ne volas ripeti, lerni de tio, kio jam okazis, kaj klopodi trovi novan vojon. Kun espero, ne kun malespero, pesimismo, ĉar pesimismo kaj esperantisto samtempe. Bone, do, ĉar pasis la horo, ĉu Ahmad povas konsenti aranĝi novan kunvenon post 2 semajnoj, ekzemple? Jes, certe, certe. Kaj ankaŭ Ilona nun skribis, doktorino Ilona Kutni skribis, ke li ne povis enveni. Mi denove ĵus sendis al ŝi ligilon. Espereble ŝi povas enveni. Kaj jes, certe mi tion faras, kaj mi volis demandi, ke nun ĉu ĉiuj ĉi tie estas en tiu Yahoo-grupo pri universitatoj? Se iu ne estas, bonvole sendu vian adreson al mi aŭ al nia asocio, por ke mi sendu tiun diagramojn kaj mastroplanon. Kaj mi ankaŭ tion diru, ke ni ne havas limigitan tempon nun. Se vi deziras ankoraŭ paroli, se estas komentoj, kaj eble aliaj volas aliĝi al ni kiel Ilona. Do ni ne havas fakte limon. Jes, mi vidis, ke Nino volis ion diri, sed ŝi levis la manon kaj eble ŝi volas ion diri. Kaj... Bonvole, Nina. Sed ŝi bezonas ŝalti mikrofonon antaŭ paroli. Mikrofonon, jes. Aŭ vi povas mem ŝalti al ŝi mikrofonon, ĉar, jes, bone. Jes, estas malfermata. Ja, bone. Do, mi simple volis diri, ke vere estas interesa ideo, pri virtuala universitato, kaj ni povas uzi novajn rimedojn, ĉar ni havas forton, tamen necesas kunigi forton. Do ni pristudu la materialon, kiun vi sendas, kaj denove ni renkontiĝos kaj parolu pri ĝi. Do dankon al vi. Dankon al vi. Dankon, dankon al ĉiuj. Se iuj devas forlasi, bonvole estu komfortaj. Tamen, Ivanĉjo. Jes, jes. Saluton. Ne, mi ŝatus pli bone koni la historion, pri kiu oni aludis dum la babilado, do eble en nia estonta renkontiĝo iu pli sperta esperantisto, partoprenanto, povus klarigi pri la projekto Comenius, ĉar estis eĉ demando pri tio, kiu estas same mia demando, ĉu ne? Kio estis la celo, kio estis la atingoj? Kaj ankaŭ mi ŝatus, se iu povus diri, tio ne nun, sed en la venonta kunsido, pri la nuna stato de AISO, pri historio kaj la nuna stato de AISO. Ĉu eble ni ne povus revigligi tion? Ĉu ne, ĉar multaj homoj, mi pensas, kiuj partoprenas en tiu ĉi kunsido, ne partoprenas en AISO. Mi, ekzemple, eĉ ne scias, kion fari por partopreni, aŭ ĉu eblas, aŭ kiel la afero funkcias. Mia propono estas tio, ke mi pensas, nun ankaŭ inter ni estas tute sciantaj aferoj, personoj, pardonoj, sciantaj samideanoj. Bonvole ĉiu, kiu deziras ekzemple pri AISO iom klarigi, aŭ pri tiu Comenius. Jes, mi povas. Bonvole, bonvole. Jes, mi povas, nu, mi ne povas klarigi pri AISO multon, sed mi povas diri, ke oni nin tre insiste invitis ion fari por AISO nuntempe, kaj en germana-bavara urbo Nördlingen, ŝajnas, ke la 1-an de januaro, do tuj post jarŝanĝo, kiel en Germanio oni nomas Silvestro, oni elektis novan, ŝajnas, estraron de AISO, jes, kaj mi kaj Anna insiste estis invititaj esti, kiel tio nomiĝas, vic-senatanoj de AISO. Do tio signifas, ke ni fakte ĉi tie reprezentas tion AIS, sed kiel ni komprenis, ĉar ni ne estas juristoj, ni ne tre bone ĉion povas sekvi, sed kiel ni komprenis, tiu AIS nuntempe estas registrita en Germanio. Do ĝi estas San-Marino, sed registrita en Germanio, kaj notario de tiu urbeto Nördlingen en Bavario registris protokolon de tiu organizo. Kaj nuntempe estas multaj diversaj projektoj, ekzemple renovigo de la retejo de AISO, kiu baldaŭ devas okazi. Fakte kun konservo en arkivo de tio, kio estas en la nuna retejo. Kaj ankaŭ fakte surbaze de AISO, kiel vi scias, okazas ekzemple Internacia Kongresa Universitato kaj Internacia Vintra Universitato. Do Internacia Kongresa Universitato ĉi-jare okazos. Ĝi okazos virtuale. Do preskaŭ ĉiuj prelegantoj konsentis ĉeesti, do prezidanto de AISO Amri Wandel skribis leteron, ke li lasas libere elekti, ĉu oni volas nun partopreni IKU aŭ oni volas transmeti tiun prezenton al Montreala UKU, kiu devus okazi en 2022 jaro. Preskaŭ ĉiuj konsentis, kaj ni ankaŭ decidis eldoni IKU-libron, do libron de publikaĵoj. Ĝi aperos antaŭ virtuala kongreso kaj estos senpaga por ĉiuj partoprenantoj de la virtuala kongreso. Kaj ankaŭ estos papera versio de tiu libro, kiun ricevos libroservo de UEA, kaj senpage ricevos prelegantoj de tiuj, kiuj konsentis ĉi-jare provi virtuale prelegi, fari virtualan prelegon. Jen, kaj ni ĉiuj invitas vin al tiu aranĝo, al Internacia Kongresa Universitato. Pli preciza horaro aperos baldaŭ en UEA-komunikoj, do estas kompilata programo nun de virtuala kongreso, kaj estos iel simile al kutima UKo, sed en formo simile al tiu, kiun ni nun havas ĉi tie. Do, kiam estas prelego virtuale. Jen. Do, tio estas tio, kion mi scias pri AISo, do, sed mi ne estas granda spertulo pri tiu organizo, sed verŝajne mi estas ĉi tie la plej altranga reprezentanto de AISo. Jes. Kaj Anna ankaŭ estas ĉi tie, sed ŝi ankaŭ scias la samon, kion konas la samon, kion konas mi pri tio, sed mi vidas, ke fakte afero evoluas, sed mi ne scias, ĉu estas malpli bone ol antaŭe aŭ pli bone ol antaŭe, ĉar ni engaĝiĝis antaŭ nelonge. En la venonta kunveno mi povas rakonti al vi aŭ povas skribe informi vin tra la reto, kio estas AISo kaj kiuj estas la realaj eblecoj. Bone. Ĵus enŝaltiĝis la prezidanto. Pri AISo, ĉu ne? Pardonu? Pri AISo mi ankaŭ povos rakonti. Jes. Ĉu estas Amri? Jes. Jes, jes. Ne, estas lia ĝemelo, ne estas. Mi ne povis ĉeesti ĝis nun, ĉar vi fiksis tiun kunvenon precize en la horoj de la Israela Esperanto-Klubo. Sed nun ni decidis komune migri al Irano. Jes. Bone, bone. Jen Dror ankaŭ. Bone, bonvole. Dror. Estas nekredeble, Dror. Antaŭ 5 minutoj ni estis kune en Tel-Avivo kaj nun ni renkontiĝas en Teherano, ĉu? Jes, la špionoj špionas, do ni devas esti. Ne, partoprenantoj estis la nova teleportado. Inter amikoj. Jes. Fakte pri AIS Dima jam iom klarigis, sed kio pri tiu Comenius aŭ Kamenski Universitato, ĉu Humphrey aŭ Orlando povas klarigi iom? Humphrey, mi kredas, ke povas klarigi pli bone. Mi ne havas multajn informojn pri ĝi. Mi legis tra la jaroj, sed mi vere ne konas la historion. Ho, Mirelo povas klarigi. Vidu, estas diversaj eŭropaj zonoj. Antaŭe ni parolis pri KER-ekzamenoj. KER-ekzamenoj estas en la manoj de Konsilio de Eŭropo. En Konsilio de Eŭropo estas ĉiuj eŭropaj ŝtatoj de Rusio al Portugalio, nur Belorusio ne. Nun Eŭropa Unio havas diversajn programojn por la universitatoj, studento-interŝanĝoj kaj diversaj programoj de EU, kaj tiuj programoj ricevis nomojn, kaj Comenius estas unu, estas Socrates, estas Erasmus, tio estas programoj de Eŭropa Unio por iel stimuli interŝanĝojn inter la universitatoj. Kaj por mi estas tute klare, ke pro nia internacieco, ni eŭropanoj, tamen mi ne membras kiel svisino en Eŭropa Unio, sed ni devas klarigi, ĉar por ni ĉiuj ni scias pri Comenius kaj Erasmus, sed ni devas klarigi al aliaj. Sed rigardu en Esperanto-Vikipedio, ĉar tie estas artikoloj, ĉapitroj. Pri AIS-o estas unu, kaj vi povas tie trovi la informojn, kaj se vi kompetentas pri iu, bonvolu kompletigi la ĉapitron en Esperanto-Vikipedio. Dankon, Mirejo. Tamen mi pensas, ke tio, kion vi diris pri Comenius, estas alia afero ol tio, kion ni ĵus aludis. Tio, kion ni priparolas, estas de 1980-jara jardeko, kaj tio estis plano por iu Esperanta universitato koresponda. Kaj pri tio mi demandis. Ĉu, Humphrey, vi donas al ni pli da informo? Oni kreis en la 80-aj jaroj, estas iu bruo ie. Jes, kies estas tio? Ja, iu devus mutigi. Vidu, estis kreita en la 80-aj jaroj, se mi ĝuste memoras, iu institucio Comenius. Jes. Kaj ĝi estis organizo por membroj de Naciaj Akademioj de Sciencoj esperantistaj. Kaj ĝi, laŭ mia scio, neniam vere funkciis. La ideo estis bela ideo, sed nenio praktika elvenis el ĝi. Laŭ mia jarlibro, ĉar mi ankoraŭ legas jarlibrojn, la gvidanto de la tuto estas Christer Kiselman, lia homo, kiu eventuale devus esti inter ni. Jes. Sed mia memoro estas precize la sama, tio estas, ke tiu instanco ne faris multon. Jes, kaj mi memoras. Estas pro tio, ke ili ne havis la direkton, la emon al samdirekti, kiu cetere estas ne tre bela vorto en Esperanto pro historiaj kialoj, mi ne ŝatas uzi ĝin, sed la emo, kiun vi reliefigis en via dokumento, ke ni ĉiuj direktu nin al sama celo. En tiuj dekaj jaroj kaj poste estis multaj, kiuj klopodis al diversaj, sed ne kunordige, ne kunagade. Do, eble kelkaj vortoj pri Akademio Comenius, kiu, kiel Humphrey tute ĝuste diris, estis, mi pensas, eĉ iniciato de Christer Kiselman, kiu mem estas membro de la Sveda Akademio de Sciencoj, kaj verŝajne ĝi ne estis tre fekunda organizaĵo, ĉar ne ekzistas tiom multaj personoj, kiuj atingas la pinton kaj en Esperantujo kaj en scienco en siaj landoj por esti membro de la akademio. Do, kutime membroj de la scienca akademio en sia lando havas tiom da aliaj okupoj, ke ili verŝajne ne liberiĝas por Esperanto. Aŭ eble, Humphrey, ĉu vi hazarde ne estas survoje al iu membreco en la akademio de Usono, ĉu ne, scienca akademio? Do, ĉiukaze, fakte, vere ne ekzistas iu tia akademio en Usono. Mi ĵus trovis la informon, ke Christer, kiu estas la fondinto, en la reguloj de tiu instituto Comenius, estas ke 60% de la membroj devas esti membroj de la Naciaj Akademioj. Do el 28 fondintoj, 21 estis akademianoj en siaj propraj landoj. Ja. Bone. Ja, do, cetere ĝi nomiĝas Akademio Comenius, ne instituto. Internacia Scienca Akademio Comenius, jes. Jes, sed mi memoras iun kovrilon de Monato en 80-aj jaroj, kie skribiĝis, ke ĉiu ĉion ĉie studu. Kaj tio estis laŭ iu maksimo de Comenius. Kaj tie oni tiel diris, ke tiu kombinado de korespondado kaj Esperanto kaj scienco povas tion realigi. Kaj en nuna tempo tiu virtualejo povas tion multege pli bone fari. Do estas vere sekvinda afero. Mi ne scias, en kiu kadro kaj, kiel Humphrey diris, en kiu instituto, ĉu esperantista, neesperantista, internacia, nacia, ĉu bezonas vere iun fizikan ejon, kaj se bezonatas fizika ejo, eble ni atingos al tio, ke la plej taŭga kaj plej bona estas tiu San-Marino pro tiu malgrandeco de ĝi kaj jamaj klopodoj, kiuj okazis tie, kaj... Do, pri San-Marino mi havas tiurilate iom malĝojigan novaĵon. Do, eble ne tujan, sed AIS-o en la proksima aŭ iomete eĉ malpli proksima estonteco verŝajne perdos sian fizikan bazon en San-Marino. Ĉar vi devas kompreni, ke historie San-Marino ne havis universitaton, kaj estis tio iniciato de profesoro Frank, kiun la ŝtato San-Marino unue entuziasme alprenis. Sed poste venis Umberto Eco kaj fondis tie la nunan universitaton, kaj AIS-o fariĝis iom nebezonata. La ŝtato de San-Marino daŭre rekonas ĝin, sed pli kaj pli fariĝas indiferenta, kaj ni vere devas persiste fari tiujn formalaĵojn, kaj tiu, kiu faras tiun formalaĵon ĉiujare ĝis nun, estas Carlo Minnaja. Kaj antaŭe ankaŭ Pennacchietti, kiu estis la antaŭa prezidanto de AIS-o, du prezidantoj antaŭ mi. Kaj nun AIS-o formale havas duan bazon en Germanio, kaj tie estas registrita la germana AIS-o ĉe notaro, kaj tie estas la kapitalo kaj ĉiuj institucioj. San-Marino, ĉiujare Carlo avertas nin, ke li fariĝas pli kaj pli maljuna kaj havas malpli da kunlaborantoj en San-Marino, kaj ĉiu jaro li diras, ĉu ni ankoraŭ faru tion, kaj por li estas duonhora, eble unuhora veturado kaj poste duontaga formalaĵo, sed li fariĝas pli kaj pli maljuna, kaj nun vere AIS-o estas iom alia, ol intencis la fondinto, Helmer Frank. Nome, ĝi ne estas internacia universitato, en kiu estas multaj aliaj universitatoj kaj multaj aliaj lingvoj, sed ĉefe Esperanta iniciato. Ĝi daŭre nomiĝas San-Marino, sed povas veni la tago, kaj la senato, ni havas nun novan senaton, mi vidas ĉi tie, estas pluraj senatanoj de la nova senato de AIS-o, sed la senato tion aŭdas de mi kaj de Carlo foje, ke povas veni la tago, kiam AIS-o perdos la finaĵon SM, San-Marinon, kaj restos nur Akademio Internacia de la Sciencoj. Aŭ ĝi tio laŭ mi estas bona. Translokiĝu al alia mikroŝtato, al iu Palau, aŭ iu Kiribati, aŭ io simila. Estus bele, se ni trovos alian ŝtaton, ĉar tiu formala bazo en San-Marino donas al ni la apenaŭan potencon doni titolojn, do bakalaŭratajn, magistrajn kaj eĉ doktoriĝan oni foje faris, sed nun tio apenaŭ okazas, kaj certe, se ni ne havos bazon en iu ŝtata aŭ iu landa universitato, certe ni ne povos estonte doni tiajn titolojn, sed ĉiukaze tiuj titoloj ne estas tre vaste rekonataj tutmonde, kaj mi ne vidas grandan katastrofon, se tiu bazo perdiĝos. Do ni ne feliĉe lasos lin, sed ni ne insistos, se ne estos kialo. Do, eble mi povas aldoni, ke la lastaj semajnoj Carlo multe puŝas al diversaj homoj, ĉefe italoj, ĉar San-Marino estas praktike en Italio, por iom vidi, ĉu eblas iel vivligi la asocion, kiu estas registrita tie en San-Marino. Sed kiel vi diris, la afero ne estas tiom simpla. Mi ankaŭ provis kompreni kiel San-Marino, kaj mi komprenas la historion kaj la historiajn avantaĝojn. Tio, kio ne estas tiom klara nun, estas la avantaĝoj en la nuna mondo, kaj ŝajnas, ke la nura avantaĝo estas, ke la universitato efektive rekonas la diplomojn de ASO. Sed mi rigardis la leĝon de reciproka rekonigo de titoloj inter San-Marino kaj la itala ŝtato, kaj kompreneble en tiu leĝo ASO ne estas menciita, do la itala ŝtato rekonas la titolojn de San-Marino, sed laŭ mi ne estas klare, ĉu la titoloj, kiun San-Marino rekonas, estas aŭtomate rekonitaj ankaŭ de la itala ŝtato, ekzemple. Kaj tio estus pli interesa, ĉar San-Marino ne estas en Eŭropa Unio, kaj se la titoloj ne estas vaste rekonitaj, mi ne certas, kiom valora estas havi titolon de iu ŝtato, se ĝi ne estas rekonita. Do, ni estas en diskuto ankaŭ pri tio, kaj li foje mesaĝas al multaj homoj por ricevi ideojn kaj tiel plu. Kiel ideo, oni jam aludis ankaŭ hodiaŭ, ke eble ni pro tiuj rilatoj inter UEA kaj UNO eble povas utiligi tiun universitaton de UNO, se UEA parolu kun ili. Kaj alia afero estas tio, ke kiam mi legis pri AISO, mi legis, ke tion oni pro la leĝaj limigoj ne povis nomi universitato tiam, kiam oni estis fondinta ĝin. Pro tio oni nomis ĝin akademio. Mi sciemas, ĉu tio ankoraŭ daŭras aŭ ĉu nun eblas tie ekzemple fondi universitaton aŭ ties statuson ŝanĝi al universitato de tiu AISO. Ĉu tio ne estas ia solvo pro tio, kio Amri kaj vi diris, ke tio estas nun ne tiel certa afero tie, AISO? Nu, ne, nun AISO, ne, mi diris, ke AISO nun ne pensas, ke la ĉefa afero estas disdoni titolojn tra la tuta mondo kaj tiel plu. Nun, sub mia prezidenteco jam de 5 jaroj AISO prenis la direkton pli kaj pli proksimiĝi al UEA kaj fariĝi ĉefe esperantista organizaĵo, kaj la prauloj de AISO, inter ili Carlo Minnaja kaj aliaj, daŭre riproĉas min, ke tio ne estis la originala intenco de Elmar Frank, sed laŭ mi bone, se ni povus tion fari, estus bele, sed praktike tio ne eblas. En la dekaj, do 2010 ĉirkaŭ, kaj en la postaj jaroj AISO preskaŭ malaperis, kaj tio, ke ni nun faras, do la ĉefa, kvazaŭ la uko de AISO nomiĝas SUS, Sanmarineca Universitata Sesio. Kaj antaŭe AISO okazigis ĉiun jaron du, tri tiajn aferojn, kaj ekde 2012 okazis nenio, ĝis kiam mi fariĝis prezidanto, kaj de tiam denove okazas ĉiujare unu SUS, sed ĉiam kadre de alia esperanta kunveno, kiel foje Itala Kongreso, foje estis BET, kaj tiel plu, ĉi-foje devus esti Germana-Pola, sed ne okazis pro la korono, kaj tio estas la sola maniero iel savi tiun kadron. Kaj ĉu ŝanĝi la nomon, kiel vi proponis, mi dubas, ke iu en AISO volos ŝanĝi la nomon, ĉar ĝi jam famiĝis en tiu nomo. Eble iu volas fari alian institucion kaj nomi ĝin universitato. Estas jam Universitato de Esperanto, kiu estas kvazaŭ privata iniciato de Keith, Dennis Keith de Usono, sed mi ne scias, ĉu iu aŭdacos denove ripeti tiun iniciaton de Helmer Frank, paroli, ĉu li havos sufiĉe da influo kaj energio por konvinki iun ŝtaton fondi vere kapablan universitaton de Esperanto. esplorinda, estas esplorinda afero. Mi ne diras, ke estu alia Helmar Frank, ĉar tio ne eblas. Sed mi kredas, ke estas unu el la esplorindaj vojoj, ankaŭ tio de la Universitato de Unuiĝintaj Nacioj, kaj mi ne volas diri ne antaŭ ol esplori. Fakte, se Humphrey ankoraŭ estas tie, li foriras nun, sed mi volas diri, ke eble en la kadro de CED, Centro de Esploro kaj Dokumentado, oni povas trovi ian manieron krei tian esplorlinion kaj havi fortojn de esploristoj por esplori tiun temon. Ja, mi devas bedaŭrinde, Orlando, iri, sed ĉu ne absolute ene de CED ni povus pridiskuti tiun aferon. Tamen, iasence la kadro ne estas la grava afero, la enhavo estas la grava afero, kaj pri tio ni devus iom plu esplori, laŭ mi. Do, mi estas preta post 2 semajnoj, ĉu ne, denove iom pridiskuti la aferon, kaj eble intertempe, se Ahmad tion permesus, ni povus iamaniere iom interŝanĝi ideojn skribe. Jes. Certe. En tiu universitata grupo de Yahoo, ĉu taŭgas tio por ĉiuj? Ankaŭ jes. Jes. Ankaŭ aŭ en rektaj mesaĝoj. Volas ankaŭ, antaŭ kiam Humphrey forlasas nin, mi volis ankaŭ alian aferon diri pri Ĉinio. Fakte, Renato iam diris, ke unu el niaj plej grandaj eraroj estis tio, ke ni ne havis grandan aŭ kapablan aŭ pli kapablan Esperanto-asocion en Usono, kiam ĝi bezonatis kaj kiam ĝi estis tiel potenca kaj ankoraŭ eble estas. Sed nun, kiam Ĉinio estas fariĝanta superpotenco, ni eble, ni esperantistoj de la mondo, ni eble iel subtenu niajn samideanojn en Ĉinujo. Ekzemple, mi tiel pensis, vi ĉiuj povas helpi, ke ni fakte iel igu ilin okazigi virtualan internacian Esperanto-kongreson, kiu ne bezonas multan monon, kaj ili montru, ke kiom da personoj el tuta mondo iras al ilia kongreso, kaj la regantoj sentu, ke kiom grava, kiom forta estas la Esperanta movado tutmonde. Ĉar en Ĉinio ekzistas multaj profesoroj. En Nitobe-simpozicio mi sendis al Renato, estis iu preleganto, kiu tiel bele pledis por Esperanto. Diris, ke ĝi estas ideala lingvo laŭ ĉiuj principoj de ĉina lando kaj de mondo. Kaj diris, ke tio estas plej ŝatata, Bakin kaj aliaj tiel bone parolis, eĉ politikistoj estis laŭ ĝi. Sed ili ne povas, kiel Renato diris, ili eble ne estas lasata, ne povas sin montri aŭ nin montri. Ni devas iel utiligi tiun ĉi okazon. Eble universitatoj estas iu penetrejo, ĉu? Bonvole. Ahmad, ĉu ni ne povus simple peti, ke iu reprezentanto de CEL ĉeestu nian kunsidon post 2 semajnoj? Certe, jes. Certe, mi farus tion. Do, mi sugestas tion. Sed absolute bedaŭrinde mi devas iri. Do, ĝis al ĉiuj kaj dankon, Ahmad. Dankon al vi. Ĝis, dankon al... Ĝis, Humphrey, mi kuniras kun vi. Mi ankaŭ devas foriri, ni havas paralelan kunsidon. Pardonon. Mi ankaŭ. Do, ĝis post 2 semajnoj. Mi volas adiaŭi, sed mi ne havas ligon por tiu grupo de Yahoo en universitato, se vi povas sendi la ligilon. Sendos ĝin al vi, sendos ĝin al vi. Sed nun estas alia grupo, ĉu ne, Renato? La grupo de Yahoo transiris al alia. Al grupzilo, jes, estas la sama afero. Jes. Mi sendos. Ĉu vi sendos al mi, Renato? Jes. Dankon, dankon. Do, mi adiaŭas. Ĝis, amikoj. Dankon, Orlando. Granda plezuro. Kaj dankon, Ahmad, pro via organizado. Kaj al ĉiuj partoprenintoj. Karaj, mi memorigas vin, ke estos la konferenco de ILEI kaj de la 25-a ĝis la 31-a de julio, kaj la kvara tago, tio estas la 28-a de julio, estos dediĉita al Esperanto en universitatoj. Se iu el vi ne ankoraŭ ricevis la alvokon, mi povas sendi ĝin. Mi registros tie ĉi mian retadreson, kaj vi povas peti de mi la alvokon, kaj ĝis la 15-a de junio, do ankoraŭ estas semajno, oni povas sendi proponojn, prelegproponojn, ĉu ne? Bonege, bonege, dankon. Kaj kompreneble mi invitas vin al la tuta konferenco, kiu estas unu semajno, kaj specife al la tago pri universitatoj. Bone. Mi skribas mian retadreson. Ankaŭ mi profitas de ĉi tio por diri, ke Ilona ankaŭ pardonpetas, ĉar ŝi havis problemojn por partopreni ĉi tiun grupon nun, kaj ŝi memorigas nin, ke ekzistas la eblo partopreni la interlingvistikan simpozion, kiu okazos en septembro en Poznano, kaj ŝajnas, ke estus virtuala. Do ankaŭ samtempe vi pensu pri tia afero, tia eblo, ĉu? Bone. Bonege, bonege. Do dankon, ĝis la revido. Dankon, ĝis. Ĝis, ĝis. Dankon al ĉiuj. Dankon al vi, Ahmad. Dankon al vi, Viko. Bonan. Se iu havas komenton aŭ volas ion diri, ni povas daŭrigi, se ne, ni povas fini. Laŭ vi, karaj ĉeestantoj. Bone, laŭŝajne ne io. Mi dankas ĉiujn elkore. Dankegon al ĉiuj, kaj havu bonan tempon. Kaj pere de tiu universitata grupo ni povas interŝanĝi ideojn kaj diri ekzemple, kiuj aferoj, kiuj temoj fakte estos parolataj en nia posta sesio. Kaj se vi havas alian ideon, kiu ne estis temita ĉi tie, bonvole temigu ĝin tie, por ke de antaŭe oni pensu aŭ esploru pri tio. Redankon al ĉiuj kaj ĝis. Ĝis. Ĉu